English and Kurdish. In English, who am I? Who am I? In Kurdish, ez kî me? Ez kî me? Who am I? Ez kî me? Let's look at another picture to understand English and Kurdish. Who are you? Who are you? In Kurdish, tu kî? Tu kî? Who are you? Tu kî? Hevalên hêja kerema xwe abonebûn û şopandinê bîr nekin. Learn English and Kurdish. We are Kurdish. We are Kurdish. Em Kurd in. Em Kurd in. We are Kurdish. Zimanê Îngilîzî û Kurdî. Di vê vanê de kam binêrin çi pêşanî me dikin. What is this? Ewa pirseke li ser zimanê Îngilîzî. Bi Kurdî ev e çi ye û hûn dikarin bêjin ew çi ye. Ew, ev e, eva. Her sê gotin jî rastiya xwe li ser zimanê Kurdî heye. Ka em welamê, cewabê, bersivê bidin. Learn English and Kurdish. This is a mirror. This is a mirror. Ev e eynik e. Ev e eynik e. This is a mirror. Ev e eynik e. Ka em dubariya xwe li ser zimanê Îngilîzî û Kurdî va gotinan bikin. Who am I? Ez kî me? Who are you? Tu kî? We are Kurdish. Em Kurd in. What is this? Ev e çi ye? This is a mirror. Eva eynik e. Dikarim bêjin eva avêna ye. Lê li ser zimanê bakur eynik, li ser zimanê yan jî zaraweyê başûr soranî awêna. Hevalên hêja ez gelek spas dikim ji bo temaşakirina we bimînin xêr û xweşî de. Thanks for your watching and see you next lesson.